Dagiti sa sarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtalna kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapaulwan. Idinagbalin akabalyo ni Alyo. Iti may sa alugar, at dalalaki apagaayat na akugtaran dagiti bambanag. Saan amaanawa? Uyawin na pa'y dagiti kalugaran na. Isu alikliklikan da akasarita, gapu iti nagalas nga ugali kan aramid na. Iti maysa nga aldaw kat. Apay dito timba nakabalangan iti pagnaak. Usarak day tang aglaba alyo, adalang iti iti timba, iso aliklikam latan. Madalapos ko ti timba. Jak kayat nga adda makadisturbo iti pannagnak. Anya? Iso ati rumbang iti daytoy atimba ket tumayab. Kinugtaram mo tan titimbak alyo. Jak nga rod kayat nga adda pasalsali iti pagnaak. Talagang awan panunot mo alyo. Na, Uray timbang adala ang itiigit kugtaram. anya nga rod ti kayat mo rin ha? Sikat ti kugtarak. Kayat mo ti tumayab akas iti timbam. Nagadwa masabat ko dito'y parangan. Si Kapay ang nagladalakay. Alyaw, Malas man ang tipagnak. Tanakasabatak iti nagladalakay. Nagbasit lang arudan. Nagnisit ka pa'y. ay, unay kamutin, barok, unay mo ti pananguyaw mo kanyak. Talagamit ang naglad ka. Sika alakay. Awan respeto mitila kaya kas kanyak aalyaw. Ala, aglisi ka iti pagnak. Tamang nukog tarang ka. Ay, unay kalagi din. Apay kita anak pa lang. Sika alakay. Ah, San ka di nga imbaga? Nga aglisi ka iti dalan ko. ay, nagdagas ka tao alyaw. Awan babayin mo. Takabailang pa'y gayam at angran ti lakay. Awan ti lakay-lakay kanyak no subog mait. Aglisi kan tapno saan ka akog taran. Ay, Aglisi kan! Nabitinang iti ninom tayo nga ara ka. Ikaw pa'y gumatang. Ay, awanin ti gatang mi alyo. Siga mo tita ti gumatang araw. Anya, Awan. sakti dawatan nyo iti paggatang iti arak. Kaya't yun sana ti may pulasit ha. Relax lang alyaw. Ikaw na pumpog daw. Kasano siya agpungtot? Dawatan na kiti paggatang iti arak ha. Alyo, talaga na ibuson ti kwartami a paggatang iti arak. Siga lang matisa na nang ito ti paggatang iti arak ka. Awan, ti maitod ko ka na kayo. Ala! Irwaryo kit dito kiti kwartayo. Dani! Nabitin na kiti ininom ko nga ara. Ha? Kasta kayam ti kayat yan. Ay, sos! Ay, unay mo ito alyaw. Ay, kinugtaran mo ti lamisan. Kita mo, nabungan da kiti baso kan bote. Unay kamot kayo. Sumaro na pagdiswan ti dapan ko. Kat kata kiti ruba yun. Kayat yaw ha! Apaya naaladan mo tantisigod a pagpagnaak dito, Irina. Alyo, iparit ko na magnaka diti paraangan mi. Isu nga inalada kon ti pagpagnaam. Anya? Manglikaw kalangan iti sabali adalan. Kastagayam ha? Iparit yun na magnaak dito paraangan niya. Nagalas nga min ti ugalim alyo. Me, Kugtaram latan dagiti makita makagawaak. Saan ka na magmagna diti paraangan mi? awan ti alad-alad kanyak Rina. Iso akas to iti rumbong kadagitang alad. Ay! Alyo! Saan mo adadaulan ti alad? Tarak dagiti alad ngayong balangan mo. Dadailikon! Aglablabasan ni alyo kakalugaran. Riribukan nanda ito'y lugar tayo. Dinadaol na dagiti alad ko. Pinangtaan nakpay dayjay nga alyong. Ano aga na dakpay? Dangranak ka no. Nakabot-butang tila nga na ang makapungtaw. Day tala agi ko sa'y tararamidin na.
Kasla kabalyo nga agkugtar. Tatapisaw. Papanawan tayo langan dito ni Alyo. Ay, sana basta mapapanaw ni Alyaw kakadwa. Sigurado nga adang agpungtaw. Dangran na tayaw. Ay, narigat na itang aramidan. Gumatang kay tilakok asidaan, Alyo. Ay na, awanti igatang ko mayet. Padawatan naklangin itila ko masidain. Anya, apay kitin nga ipadawat ko nga, kat ilaklakok nga ron. Pautangan na nga rod, tabayadak to. Ay, sana mabalin, Alyo. Sa anak nga agpautang. Pautangan na ko na! Ay, isa na mabalin. Kasapulak ti kwarta. Kasta. Ay na, naibundari sa dagiti na ako kasidaan. Gonggunam! Tadi mo kaya tiyak pautang. Pumanaw kan dito'y sangok. Tasi kamot tenti sumaruno akong tara! Anda ba katitisangwanan ti balay ko? Kaabay na ti labana. Na. Anyang itar aramidin na di tayan tiri daw. Hoy! Lada bakit? Anya ter aramidin dito'y sangot ti balay ko, ha? Agin inanaak baraw. Anya? Nagadwa pa ginanaam alugar? Dito'y paisangot ti balay ko? Nabanugak ngamin anagnag na baraw. Iso nga intugaw kulatan dito'y simento. Dito'y sango ti balay mo. Nakabalangan pa iti labam anaglaon kadagiti natang itiri daw ko, ha? Ay! Kinugtaram mo't ti labak baraw. Hala! Umadayo kan! Lahat na bakit? Nakabalangan kakit din iti pagnaak! Makadlawa ka. Likliklikan dagiti ka arubak. Mabuteng na kanya. Nawaya ita ti pagnaak. Tawan pasalsalay. Adatan ni Alyo. Glisi kayo. Amo yung ti mapasamak kada kayo, no? Agbalangan kayo ti pagnaak. Rumbang lang agbutang kayo kanya. Ituloy ko lang tatimag na. Mapanak man iti balay darolan, tagiinom kami man ita. Pasingsa ka na, Alyo. Sa anak nga uminom ita arak. Anya? Sa maysa. Awan ti may gatang iti arak. Kasapulan dagiti anak ko ti kwarta ita. Tikunam kit de. Imot ka. Sa anak nga imot, Alyo. Talaga laadyak uminom ita iti arak. Roland, likliklikan naksa. Ha? Ibagam lang no likliklikan nak. No di pagustuhan nga uminom ita. Riribukan kayo iti pamilya. Anya? Awan mo't lati maaramidam. Tadi kabailan akalabanan. Gaputa nagbibis dagiti takyag ko ngam iti sika. Alyo. Mamin ano kamit lakog taran ngay kat kulapit ka, Roland. Ala! Yung kagumatang iti arak. Aglablabasan day tanga Alyaw. Maminsan pa'y asubukag. No agkamalay. Dakas ti mapagteng na. Ibalangan ko manan ti laba iti dalan na. At dayta, umasidagan dito'y ayan tiri daw ti balay na. Ay! Si kamana na bakit nakabalangan iti ridaw ti balay ka? Makitugawak laang barok. Aginanaak. Iswat ito. Ay! Kinugtaram manon tilabak. Kat naibundari sandagiti natang ko, barok. Natangkan nga minti ulo malada bakit ha? Ha? Iti day tangay naramid mo, Alyo. Madusa ka. Anong tinagan ko? Laad bakit? Wan, nabayagan apalpaliiwan ka, Alyo. Nalaing kang agkuktar. Awan pa'y respetom kadagiti natangan. Nagado asam laad bakit? No pagaayat mo ti agkuktar. Agnanayon ton nga agkuktar.
agkugkugtar ka. Anya? Iti saan nga agbayag. May sa kanton kadagiti ayop nga agkugtar. Diyos kay, saan nga bakaturog ti panagkimat na? Nagpipig sabay ti kurood. Ay, naman kit dito inumak itinanong. Ay, mawawak. Nagtagangamin ti panuwain. Ay. Ada nagkaraigi akabalyo itirwar. Talagang ada kabalyo itirwar. Kasla itirido ti pagtataudan ti karaigi ti kabalyo. Ay, kita agman. Puro akabalyo. Anya ti aramidan na ti... Ha? At talapay ti abay na. Panawanan tapno agbalingkan akas kanyak alyo. Ha? Nagbalin bakit ti puraw akabalyaw? Kasano na pasawak ti... Anya ka din ti mapaspasawa kanya. Umatatin daw rupakin pagi. Agbalbalinkan akabalyo alyo. Ipasimudag dayta tinapig sa akibat kan guruod. Anya? Sino ka nga minabakit? Siya ni Reyna Kabalyana. Ti Reyna dagiti kabalyo. Gaputan na laing kang agkugtar. Agbalin kan akabalyo. Saan na? Agbalin ako na kabalyo. Saan? Kitaan nyo kakalugaran. At da kabalyo abulos iti paraangan niyalyo. Na, sa dino nga'y tinagkapuan tinangisit na kabalya. Ay, kita niyo. Kugkugtaran ti kabalyo, di labang alday ti abay na. Huwag nga rod. Labak ti kugkugtaran tinangisit akabalyo. Sino kayo? Inabakit? Apay ako na yung alabayo ti kugkugtaran tinangisit a kabalyo. Siya tinangdusa kini alyo. Iso nagbalin akabalyo. Ha? Ay sus. Anya, Saan yun asapulan pa ni alyo? Gaputan nagbalinan akabalyo. Day tatirumbang kenkwana. Tariribok dito'y lugaryo. Sa dino ti ayan mo. Rina dagiti kabalyo. Agpakita ka kumakanyak. Diyak kayat nagbalin na kabalyo. Alyo. Nasayata nagpakita ka. Rina kabalyana. Pakawanan na kon. Agbalbaliw akon. Basta isublinak itisigod alangak. Saan ko basta mapatgan ikiddaw mo? Aging saan ka makaaramid iti kinaimbag, iti padam a tao. Anya? Agsubli lang tilangam kas tao. No agaramid ka iti kinaimbag, kadag iti padam a tao. Aramidam dayta, tapno mapatgan tikid daw mo, alyo. ramatin tayo ti kabalyo agbunag kadagiti naapit tayo anateng kakalugaran. Ay, wan tata, pakiranudan tayo ni Alyaw, nagbalin na kabalyaw. Isupayan ti agserbi alugan tayo, mapaniti kabangibang nga ile. Malaka kadwa, rogyan tayo na bunagin dagiti naapit anateng. Iguyod mo ti kabalyo ti patukay, tapno na dardaras ti panagtrabaho tayo. Nagserbi nga rod ti kabalyo kadagiti tattao iti dayta a lugar ubing. Naglabas ti mado atawan, napakawan metlaeng ti reyna dagiti kabalyo ni Alyo.
kat nagsublimot laeng iti sigod a kinatao na. Manipod dita, nagbalbaliwan ni Alyo kat saanen anarangas kadagiti kalugaran na. Bueno obing ditan tinagibusan ti sasarita tayo nga insurat ni Isagani Bullisera. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.